afiafi ou te faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia i auauna a le Atua, tou faletua, le gata i lea, tinā ma tamā matutua, ia ma le loaloa o si tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi. Faapea ona mafuta mai ia maua foi le avanoa tatou te talatalanoa ai ma tatou faasoa ai le Afioga Paia a le Atua. I le i aso o le vaiaso o lo o faapea ona tuuina atu a tatou Bible study ma aoaoga Tusi Paia i luga o le laupepa nei. La Paulo, ia tatou te le iloa faaleatoa, fai mai ua tatou perofetaane faaleatoa, ona e leai se isi na te iloa le, le atoatoaga o le Atua, ae ua i ai nisi o vaega ua mafai ona faailoa mai e Lona Agaga Paia e ala i Lana upu, lea tatou te faasoa ai e pei ona i ai le auaunaga nei, ia i aso lua taitasi ma aso tofi i le itula e 8, faatasi ai ma le aso sa, ia aua le tuuina atu o le upu a le Atua, ona o le Afioga Paia a le Atua foi mai e tupu le faatuatua i le taulogologo i le Afioga Paia a le Atua. Ia talitonu o faapea ona avea lenei polokalame o se fesoasoani iā te oe i lau savaliga faaleagaga. Ou te fia faafetaia foi ia paaga le tatou galuega nei, le tatou Kevin Life Ministry. I ai nisi o i latou ua fai paaga mai, e le gata o le galuega nei, o le tatou galuega foi i Initia, o le latou fesoasoani ua mafai ai ona faamalosia ia ma tuuina atu ai foi lenei polokalame, ia aua ia le mafuta mai o si tatou atunuu. Ia avea lenei polokalame o se faamanuiaga i lau savaliga faaleagaga a o tatou i ai. Malo le soifua, o a mai outou? Amen. Ai o seki a outou a, aua ou te iloa o lo o faapea ona sologa lelei ia la outou folauga ma le Atua i lenei foi vaitau o lo o tatou i ai. La tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama, viia la ua fio i lenei afiafi ua matou toe aulia mai i le matou faigamalaga si o matou atunuu. Ia ua matou tuvae mai Tama, matou te avatu le viiga o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga iā te oe, ona o lou alofa ma lou agalelei na e malutiaina ai o matou ola. Tama, a o matou sauni e talatalaina lau upu, ma matou vagavagaia o faaliga mai la ua fio o le upu o le poto, o le upu o le faaliga, aemaise Tama le mana o lau upu, ia suia ai o matou olaga, ina ia mafai ona matou ola ai, ina ia mafai ona matou faafiafia iā te oe o le na valaau mai, o oe o lo matou Atua, o lo matou Alii ma lo matou Faaola, matou te auauna i la ua fio. Tama faauu mai la ua fio i le upu lenei afiafi, ia alu lau upu ma le mana, aemaise faamalamalama, Tama, aumai le gagana faigofie, aemaise foi upu, faataitaiga, ia mafai ona malamalama. Fesoasoani mai Tama ou te vaivai, faamoemoe i lou Agaga Paia, fetalai la ua fio, natia le tagata, a ia faapea ona e fetalai ma saunoa Tama i lau fanau lenei afiafi, ona suafa o Iesu Keriso, o le Atua ma le faatuatua. Amene ma amene. Haleluia, viia le Atua. Te iloa lea la tatou o sao loa le tatou mataupu. O lo o tatou talanoa i le faatuatua, ona o se tasi o mataupu e ao ona e le mafai ona aveesea ma lo tatou ola faaleagaga. E tatou te talanoaina lava lenei mataupu seia oo lava ina afio mai Iesu, ona e tasi lava le auala e te maua ai le faatuatua. O le a? Taulogologo. O lona uiga, e te faalogo i le upu o le faatuatua i aso uma o lou ola. Amen. E tāua la le tatou talanoa ia e malamalama i le faatuatua. O le faatuatua, fai mai, a leai se faatuatua, e lē fiafia mai le Atua. O le tatou talanoa foi la le faatuatua, that doesn't mean e na o le faatuatua e tāua i totonu o le Tusi Paia. No, e i ai foi le, le tāua o le faamoemoe. E i ai foi le tāua o le alofa fai mai o le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, a o le sili o nā mea uma, o le alofa. Amen. E le o fai mai e le tāua le faatuatua, pe faapea mai e le tāua le faamoemoe. No. E tāua le faatuatua, auā a leai se faatuatua, e le fiafia mai le Atua. E tāua foi le faamoemoe, fai mai ona o le taula lea o tatou agaga. A leai se faamoemoe, e leai la se uiga o le faatuatua. Ae ona o le a? Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le alofa e sili. Aisea le mea e ala ai ona sili le alofa? Ona a leai se alofa, e le mafai ona galue le faatuatua. O le alofa la, o le alofa ona o le Atua, o le Atua o ia o le alofa, o le alofa o le loto lea po o le alofa foi o le Tulafono lea e atoa i ai le, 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 le Tulafono. O lou alofa i le Atua ma lou loto atoa, ma lou agaga atoa, ma lou alofa i tagata e pei ona e alofa oe iā te oe. Afai e te alofa iā te oe, o le a lava e leai se isi e manao se i vagana ai le tagata ua le toe alofa iā te ia, ona tago lea ua fai se mea e tigā ai lona tagata. Ae afai e te alofa iā te oe, fa o le alofa lenā na e fai mai e te alofa i le isi tagata e a, e te le manao e fai e se isi se mea leaga iā te oe, e te le manao e fai ni tala tagata iā te oe, e te le manao e faatigā se isi iā te oe, ia faapena foi la ona e fai e le isi tagata. Ua e vaai la i ai, ese le taua o le alofa. A, a o le mataupu o lo o tatou talanoa ai, o lo o tatou talanoa i le faatuatua, but that doesn't mean e na o le pau lena o le mataupu e taua, you know? Viia le Atua i lenei afiafi. O le faatuatua la na tatou talatalanoa ai, o lo o tatou taula le tatou po o lo o ua ou faaaogaina ia le Roma e fa e fai ma ia ma Afioga Paia a le Atua po o se fuaitau foi tatou te faitau ai ia, ma tatou vaavaai ai foi e aumai ai le ata o le faatuatua o lo o tatou talanoa atu ai. Amen. Roma e 4, fuaiupu 16, faasolo le tatou faitau. Amen. Ia, afai o lea faatoa e maua tatou Bible study, ia, mo le silafia, e tele lava ona ou toe repeat ina le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Why? It's better than my opinion. Right? E sili atu lou faalogologo i Afioga Paia a le Atua e ola ai lou agaga nai lo o ou manatu, ia po o ni au poka, ia po o le a lava nisi mea. Amen. Viia le Atua, praise God. O le mea lea e maua ai le faatuatua le mea na folafolaina, ina ia maua i le alofa tunoa, ina ia tumau lea i le aiga uma lava, e lē tuli i le ua i le Tulafono, ae oo i le ua i le faatuatua o Aperamo, o le tamā o ia o i tatou uma lava. Pei ona tusia, Ua ou tofia oe e fai ma tamā o nuu e tele i luma o le Atua, o lea na ia faatuatua i ai, o le Faaola ia o e ua oti, ma le na te valaauina mea ua leai, peiseai ua i ai. Na ia faatuatua ma le faamoemoe, a ua leai se mea e faamoemoe i ai, ina ia avea o ia ma tamā o nuu e tele, pei ona fetalaia mai, e faapea lava lau fanau. E le i vaivai foi lona faatuatua, e le i manatu foi i lona tino ua oti, po ua 100 ona tausaga, ma le manava foi o Sara ua oti. E le i masalo wale ia ma le lē faatuatua i le mea na folafolaina e le Atua, a ua malosi tele o ia i le faatuatua, ua vivii atu i le Atua. Ua na mautinoa foi, e mafai iā te ia ona faia o le mea na folafolaina e ia. O lea foi ua taua ai lona faatuatua, o le amiotonu. Amen. O lea aumai Aperamo o ia o le tamā o le faatuatua ma le faatinoina o lona faatuatua e fai ma faataitaiga iā te i tatou. O folafolaga uma a le Atua e te maua mai i le faatuatua. E leai lava se auala e te maua ai ona o le faatuatua. Pei ona ou taua i le isi a tatou polokalame na tatou talanoa ai, a taua loa le mataupu faatuatua o lona uiga, o la e i ai le folafolaga e tatau ona, ona, ona faataunuu. E le mafai ona e faatuatua e aunoa ma se folafolaga, e tatau ona i ai se folafolaga faatoa mafai ona tuu i ai lou faatuatua. Right? E le mafai ona e nofonofo ai i lou fale e faapea ifo i lou manatu, ou te faatuatua o le a sau Kevin e moa la'u vao. A, e le mafai ona e nofonofo a e faatuatua faapena. Ona foi, e oo mai lava le faavavau pe afio mai Iesu, e le alu atu lava Kevin e moa lau vao. Seiloga lava ua i ai se folafolaga ua ou fai atua iā te oe ma ou faapea atu, Ou te alu atu e moa lau vao i le Aso Faraile. Ona mafai loa laia ona ona i ai se mea e tuu i ai lou faatuatuaga se a, ona o la ua i ai le folafolaga. Faatoa mafai loa ona e faapea, o lana folafola mai Kevin, e sau le Aso Faraile. La la ua i ai le mea e te talitonu i ai. Ona o le folafolaga. A, e faapena la, e, e, o le faataitaiga sili lena i le tatou ola i le tino. Ae ua mafua ona faigata ona o tatou talitonuina folafolaga a le Atua, ona o le tagata. Ona o le tele o taimi e folafola ai le tagata e na te lē faataunuuina. Ia, e pei foi o a'u, e i ai le taimi na ou faia ai ni folafolaga o lo o silafia e le Atua e ou te le i faataunuuina. Aisea? Mea muamua, leai so'u taimi. A, e i ai le taimi foi le, e tupu uma lava iā tatou, e i ai le taimi foi lele ua vave lau ioe, ae faatoa e iloa mulimuliina ifo, e leai sou taimi e faatinoina ai ua tupu. Ia, lue mai lou lua kupu. E le faapea la o se faapea o sou uiga leaga na e faia ai, po o sou pepelo. A, ua le manatu na o tagata pepelo. Ae ona o le a? Ia ona ua le tupu le taimi, po o se taimi ua le talafeagai, ua le mafai ona e faataunuuina. A, ona, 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 ona avea ai lea ia o oe o se a, o le upu a le Tusi Paia, fai mai e leai se isi e atoatoa. A, e le pei tatou o le Atua e atoatoa, e mafai e le Atua ona i ai o ia i mea uma. E mafai la e le Atua ona faataunuu ana polomisi ma ana folafolaga i tagata uma lava, aisea? Ona i ai o ia i mea uma. Ae a palasi mai le tagata, e le mafai ona e, ona e folafola nei, ua e maua tele ai au i le mea lea. E i le taimi foi lele e, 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 e a foi, ona e tele nisi o appointment i tulaga e le gata i le galuega, o le ministry, aemaise foi lou aiga, o nisi o tulaga. E i ai la le taimi foi lea e, o la ua book mai le interview a le isi tagata, a la ua i le appointment ma le isi tagata, ina ua omai uma i le aso e tasi. Ua tele la o taimi, ia ua le kusia i lalo, a ua galo foi lele. Ona fai atu, ia, ok, alu atu le aso lena. Ae faatoa ou iloa mulimuli ifoga, o la e i ai se appointment o le isi vaiaso ua uma le tuu i ina. Ia ua, ua, ua le mafai ona fia faataunuu ia vaega. Mea foi na e taua ai. Ia, e tutupu le tatou laga, o lea foi ta te tau learn ta ita ia, e taumafai learn to say no sometimes. Ae o lea ua tatou maua mai ai le ata o le a? O le, o le a foi? O le folafolaga. Seiloga lava e fai se folafolaga, faatoa i ai se mea e tuu i ai le faatuatuaga. Na tatou talanoa foi la ia, o le faatuatua, e le fua, e, e, e le faua lou faatuatuaga i luga o se lagona. Ia, po o se manaoga. E fua lou faatuatuaga i luga o le folafolaga. Tatau lava ona e lagona mai i le Atua pe e te faatuatua i Lana Afioga. Amen. Ona o Lana upu. O Lana upu, o le feagaiga, o le covenant, lea na tatou te sa tau faaata atu i le aso lua le tatou mataupu na, a o lea loa la a tatou o e tatala. O le feagaiga, o le, o le, o le, o le upu a le Atua, o le feagaiga. O lou faatuatua la, e te faatuatua i le feagaiga, covenant. Amen. E te faatuatua i le feagaiga. I totonu o le, o le tusi a, i le, i le, i le Roma, tatou atu muamua i le Roma lea, a, fuaiupu 17, le aumai ai. Amen. Ia le vaega lea ou te fia talanoa ai. Fuaiupu 17 na e faapea mai. Pei ona tusia, sa tusia, pei ona tusia, ua ou tofia oe e fai ma tama o nuu e tele, o le folafolaga lea, sa tusia, ua avea ma feagaiga, it's a covenant. So o se mea lava e tusia i totonu o le Tusi Paia, it's part of the covenant po o le feagaiga, po o le agreement. Amen. Ona ua tusia. O mea ua faamauina i le Afioga Paia a le Atua, e le toe alo ese ai la le Atua. Aisea? Ona o la ua tusia, ua faamauina ma ua o le feagaiga lea a le Atua ma le tagata. O le feagaiga la lea a le Atua ma Aperaamo, na tusia la i lalo. A, sa tusia le feagaiga lea ma ua faamauina, e le i toe a, e le i toe, e le i toe alo ai la le Atua mai lana upu, ona ua tusia o le feagaiga. A, foi mai laia, pei ona tusia, ua ou tofia oe e fai ma tamā o nuu e tele i luma o le Atua, o lea na ia faatuatua i ai, O le faaola ia o e ua oti, ma le na te valaauina mea ua leai peiseai ua i ai. Amen. O le faatuatua. Amen. I totonu o le Kalatia o lona mataupu e 3, fuaiupu 15. Fai mai le tala a Paulo i fai mai, Le au usoe, o upu a tagata ou te fai atu ai nei, e ui lava na o le feagaiga a le tagata, afai ua faamauina, e leai se na te tatalaina, pe na te faaopoopoina ai se mea. O lea foi e talanoa Paulo i iā Kalatia, o la e ave i ai e Paulo ma faamanatu ai, lea, le faatuatua i le feagaiga. Ia la e talanoa ai, a faitau le context o le tusi lea, la e talanoa i le Tulafono, ma le suiga o le Tulafono. A, i le faiga o le feagaiga. O le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, o lea sa i ai lona suiga. Amen. Ua tusia foi la fai mai laia o le tala a. A oo loa ina sainia se feagaiga, amen, so o se feagaiga fou lava e tusia, pe sainia, e faaleaogaina loa le a, le feagaiga tuai. A, afai te ua fai se agreement a tāua nei, A, a uma loa le agreement lena, ia, ua tatou tā saini lima loa nei. A, ia o le, o le, o le, o le tā tuugatala lea po o le tā feagaiga lea po o le tā agreement lenei. Fai loa le tā agreement, saini loa. Alu, alu, alu le olaga. Ae te i ua uma 10 tausaga, a tā toe vaai atu i le tā feagaiga, ua tatau ona i ai le mea e toe sui. A, e le o i ai le mea e le o work le tā feagaiga. A, ia po o i ai foi nisi mea ua tatau ona tuu i totonu o le feagaiga, ae aveese nisi mea o le feagaiga, ina ia, ina ia work mo oe, work mo au. A, tatau la na, na tātou e toe o i totonu o le feagaiga, e toe o e toe a, e toe auiliili le tā feagaiga, ma toe fai le tā feagaiga ia lelei. A, a oo loa la na uma na toe fai le feagaiga lea a tāua, a oo loa le taimi e saini ai le feagaiga lona lua lea, ona a laia, ua faaleaogaina le feagaiga muamua. A, ua faaleaogaina ai le feagaiga muamua, ae ua, o lea ua, o lea ua effective le feagaiga lona lua lea, a oo la ina fai se faamasinoga, a, te ua alu alu ia le mataupu ae te i ua soli e oe le feagaiga. A, pe soli e au le ta feagaiga. Ae te i ua e fai mai, oh, so lea ua e breach-ina le contract. A, na e faapea loa laia, o lea ua e soli le ta feagaiga. Sa le tatau ona e faia le mea lena, Kevin. E le o tusa ai ma le ta ioega ma le ta maliega. A, ona i ai loa laia o lau aiatatau e te alu ai e ave au i totonu o le faamasinoga. A, fai mai, ia lea la ua alu e ave oe e sue oe i le faamasinoga alii Kevin. Aisea? La sue oe ona o le ta feagaiga lea ua e soli. Ia ave loa au i luma i o lea. A, a ave la au i luma o le, o le, o le, o le, o le, o le, te alu e ave au i le faamasinoga, e te alu atu la, e le faaaogaina le feagaiga tuai. Aisea? Ona o lea ua uma ona saini le feagaiga fou. O le feagaiga fou la, e faamasinoina ai le a? O le a fai ai le ta mataupu. A, ia avatu loa fofola i luma, ia fai mai loa, ia Kevin o lea na e agree i le mea lea, agree i le mea lea, a lea ua e solia le mea lea. O lona uiga o le totogi o le a? Tusa ai ma le lua aiaiga, o lea la e tatau ona malo o, a. Aisea? Po o le a lava la lou finau e faaaoga mai le feagaiga tuai, e le faaaogaina aisea? Ona o lea ua effective le feagaiga fou. A. E ala ona ou avatua nai tala ia e tau avatu ai foi le faamalamalamaina o le tatou mataupu ina ia o tatou malamalama i le taua o feagaiga. O le feagaiga tuai la ma le feagaiga fou, amen, ina ua sainia e le Atua le feagaiga fou, o le feagaiga tuai, sa fai i le toto manu. Right? O le toto manu, lea na, fa, lea na ufiufi ai le feagaiga tuai, lea sa faapea ona fa, faatinoina ai le feagaiga tuai. A o Iesu, le tama'i mamoe a le Atua, lea na faia ai le feagaiga fou, ina ua valaau e le Atua Aperamo e ave lona atalii o Isaako e osi atu ai le taulaga iā te ia. Amen. Fai mai laia ona ua fesili atu Isaako iā Aperamo, Tamā, o lea ua i ai le laau, o lea ua i ai fafie, ua i ai ma le afi. A o fea o i ai le a? Le sacrifice, po o fea o i ai le, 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 le a foi, ia le, ia le taulaga. Ae fai mai le tala a Aperahamo, e saunia e le Atua le tama'i mamoe. That's faith. Na alu a Aperahamo mo lona iloa, e saunia e le Atua le faa, a foi, ia le, le tama'i mamoe. Ona ave la o Aperahamo o Isaako ua tuu i luga o le fatafaitaulaga, o le a fai le taulaga. Seia oo lava ina vaai mai le Atua i le faatuatua o Aperahamo. Ua vaai mai le Atua, o leai, ua sili lava le faatuatua o Aperahamo, o lea lava o le a fasioti e Aperahamo le tama. Tago loa le Atua, la ua ia iloa le faatuatua, o la ua amiotonu, he's already, i totonu o le loto o Aperahamo, o la ua oti Isaako. O la la ua pasi Aperahamo, ua pasi le faatuatua o Aperahamo. Aisea? La la fasioti, taofi mai loa e le Atua. Ae ia, ia aumaia loa le mamoe e fai ai le taulaga. Na aumai la i le feagaiga tuai, fai mai le tala a Paulo, o le feagaiga tuai, o le ataata lea o le feagaiga fou. It's just a shadow. Po o le ataata. Ua e vaai i le laau ae sulu ai le malamalama, ona lafo ia lea o lona ataata. Ah, o le shadow la le mea lena. E le faapea e sese le shadow. No, o la e sao le shadow. Ua a leai se a, se mea moi, e leai se shadow. A, o la e lafo ia lona ataata. O le feagaiga tuai la i le vaaiga a le, a le aposetolo o Paulo fua mai, o le ataata lea o le feagaiga fou. Amen. O i lea sa i ai le ata, ae o le mea moi lava po o le feagaiga moi lava na faia e le Atua iā Iesu Keriso. Lea na tuu e fai iā Aperamo i lona atalii, ae na aumai e le Atua le tama'i mamoe o le ataata o le feagaiga fou. Ona aumai laia o Iesu, o ia o le tama'i mamoe a le Atua, lea na ia faia ai le feagaiga fou. Lea na talanoa ai Iesu i totonu o le a, le tusi a Luka, lea na ua avatu lona i le aiga i le Paseka, lea na ua ia tuuina atu ai le a, ia le uaina ma ia faapea atu, O loʻu toto lenei o le, e a foi, i outou inu, a, ma talia loʻu toto lenei, o le ipu o le a, feagaiga fou, the new covenant, the new agreement. Amen. O lea o le a fai le feagaiga, o le a suia le feagaiga. A, o le feagaiga lea la fai, o le feagaiga i le toto o Iesu, e le o le feagaiga i le toto o le tama'i mamoe. Le feagaiga tuai la lea na fai, ma le feagaiga fou. Lea ua fai e Iesu le feagaiga fou, the new covenant. Amen. Ina ua maliu Iesu, o inā la lea i ai le feagaiga, lea la i ai tatou. Le feagaiga fou lea tatou te ola ai. I le feagaiga lea, fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai ua o tatou maua manuia uma o Aperamo ma manuia o Aperamo e ala iā Iesu. I le feagaiga fou, e, ou te faatusaina o lea ua upgrade lea le feagaiga. Tusa e le i ai ni mea na to, e le i ai se mea na toesea, na o mea na faaopoopo i ai, o manuia na faaopoopo i le feagaiga. Tusa la, o lea ua upgrade le feagaiga. A, i le upgrade ina la o le feagaiga, i le feagaiga tuai, o le loa na ola ai tagata, na ola i le Tulafono. I le feagaiga fou, o lea ua ola i le mea e tau o le alofa tunoa, the grace. Eseesega na o feagaiga e lua. O le feagaiga tuai, na ola tagata i le Tulafono, ma sa pologa i lalo o le Tulafono. Vaai mai le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, lea la uma tatou o e valivali atu tatou ata na, a. Taua o le mea na tusia. O le feagaiga fou ma le feagaiga tuai. O le feagaiga tuai, o le Tulafono, ma pologa tagata i lalo o le Tulafono. I le feagaiga fou, ua, o lea na fai e le toto o Iesu, ua ola ai tagata po ua ola ai oe ma a'u i le alofa tunoa, the grace. I le alofa tunoa o le Atua, i le saolotoga. Mea na na ala ai na fai mai Paulo, aua foi ne i avea le saolotoga e fai ma, a, ma auupega a le agasala. Aisea? Ona o lea ua i ai le a? Le saolotoga ia te oe. Saoloto mai le a? Saoloto mai le fanoga o le Tulafono. Amen. La tatou atu loa la i le Se toe faitau tasi atu lava la le fai, a, fai mai le tusi lena a Kalatia, le au uso e, o upu a tagata ou te fai atu ai nei, e ui lava na o le feagaiga a le tagata, afai ua faamauina, e leai se na te tatalaina, pe na te faaopoopoina ai se mea. O lea na aumai e Paulo le faataitaiga o feagaiga a tatou i, i, pei o oe pe a e alu e fai lau feagaiga i le galuega, A, e te alu atu e fai lau feagaiga a, pe aumai le, le a foi, le contract, a, ia te oe e saini. O le feagaiga lena a oe ma le galuega. A oo la ina e faigaluega, e tatau ona aumai sau job description, a, faatasi ai foi la ma po o le a lau role lea o le a e alu atu e play, a, a o a foi vaega e a, e, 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 e penefiti a le galuega, faatasi ai foi ma ou aso livi, e i ai uma lava aiaiga. A, ia, aemaise ai foi, e i ai foi le vaega e terminate ai le konekarate lea pe a e soliina. Mea lena e ala, e ala ai ona tuli nisi o tagata ma latou galuega. E le nofonofo lava le kamupani tuli. Seivagana ai ua soli e le tagata faigaluega le feagaiga. Ona, ona omai loa lea o le kamupani, o la ua i ai le latou aiatatau e terminate ai se service, ia po o se auaunaga pe afai o la ua soli le feagaiga. Mea lea e ala ai ona taua, so o se taimi lava la e te faigaluega ai, e tatau ona e faitaua laua, lau konekarate, faitau le feagaiga. A, faapena foi la le feagaiga fou. Ia, po o le, po o tatou, le tatou savaliga faaleagaga, e te faatuatuaina le feagaiga na fai e le Atua ma le tagata. Amen. Se tatou atu muamua lava la, tatou te vaavaai i le tatou savaliga, o Iesu le faataitaiga lelei o feagaiga. Amen. O Iesu le faataitaiga lelei o le tagata na ia tausi le feagaiga, pe na ia kīpinga le feagaiga ma le Atua, pe na ia tausi le upu o po o le mea na tusia, pei ona fai mai le fuaiupu lena e, a, fuaiupu e 7, a, fuaiupu 17 na e fai mai, pei ona tusia, ua ou tofia oe e fai ma tamā o nuu e tele. I luma o le Atua, o lea na ia faatuatua i ai. O le mea na tusia, once e tusia ai, o lona uiga o le agreement, o le feagaiga. Amen. Ia na ua e malamalama i lena vaega. I totonu o le tusi a Mataio lona mataupu e 4. Amen. Mataio lona mataupu e 4. O lo o i ai le, o i le na faaosoosoina ai e le tiapolo Iesu. Amen. Fai mai le fuaiupu muamua se i tatou faitau le tusi a. Ona aveina ae lea o Iesu i le vao i le agaga ina ia faaosoosoina e le tiapolo. Ua faalaina ia i po e 40 ma ao e 40, mulimuli ane ona fia taumafa ai lea o ia. Ona alu ane lea ia te ia o le faaosooso, ua faapea mai, Afai o oe le Alo o le Atua, inā fetalai atu ia i ia liu areto nei maa. Ona tali atu ai lea o ia, ua faapea atu, Ua tusia. Sa taua iā Iesu le mea na tusia? Yes, na taua. Aisea? Ona o le feagaiga, it's a agreement, o le agreement a le Atua ma le tagata. La sa tusia, na tusia i le Tulafono. A, fai mai la ia o le fetalaiga a Iesu, ua tusia, e le na o mea ai e, a, e ola ai se tagata, a o afioga uma e tulei mai le fofoga o le Atua. Totonu o le Teuteronome e 8 fuaiupu e 3, o nā na e tusia ai le fuaiupu lea na quote e Iesu. Teuteronome e 8 fuaiupu e 3, o le tusi o le Tulafono. E le i tago Iesu a, fai mai Iesu, o ia o, le, o, o Iesu, pe na taumafai Iesu e avatu ni manatu ma, ma ni lagona e a foi, e, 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 e faasagatau ai le tiapolo. O le a le mea na faaaoga e, e Iesu? Na finau Iesu i luga o le feagaiga, i luga o le contract. Le feagaiga a le Atua ma le tagata. Lea la e finau ai Iesu i luga mai Iesu, ua tusia. Aisea? O le feagaiga, o le contract, na tuu i ai lona faatuatuaga ma ia talitonuina, na ia faatuatua i le, i le, i le, i le feagaiga a le Atua, lea na ia quote-ina ai le Teuteronome 8 fuaiupu e 3, lea na fai mai e tala a Iesu, e le na o mea e ai e ola ai se tagata, a o afioga uma e tulei mai fofoga o le Atua. Amen. E taua le mea na tusia. Haleluia. Amen. Totonu nā i le, i le, i le a foi. Fuaiupu e 5. Ona ave ai lea o ia e le tiapolo i le aai paia, Ua ia faatuina foi ia te ia i le tumutumu o le malumalu. Ona fai mai lea o ia ia te ia, faalogo la i, ese le ma, ese le interesting o la foi, o tala a le tiapolo i foi mai. Ona fai mai lea o ia ia te ia, Afai o oe o le Alo o le Atua, oso ia oe i lalo, auā ua tusia. Lea ua sau le tiapolo e, fe, e faaaoga le feagaiga. Aua e te underestimate ina le tiapolo. Mea muamua, e leai se tagata e matua i le tiapolo. Atonu nei ua e fai mai, o au ou te poto, ou te matua. O le tiapolo, ae le i faia le tagata, ua leva na i ai le tiapolo. E leai foi se isi o tatou na vaai i le Atua, e leai foi se isi o tatou na fealualuai i le mamalu o le, o, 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 o le Atua, pei o le tiapolo. E leai lava la se isi o ola i le lalolagi e poto atu i le tiapolo. No one. Leai se isi e poto atu i le tiapolo pe sili atu sona iloa i le tiapolo. Aisea? E oo mai le taimi nei, he's been around for years, decades. Ua leva la, he studied mankind's, mai lava ia Atamu, ua leva na iloa e le tiapolo vaivaiga uma o tagata ma le mea e a, e aafia ai le tagata. Matuai malamalama la le tiapolo i le inside out o le tagata, faapea foi le upu a le Atua, matuai malamalama ia le tiapolo, na te iloa lelei la le a, le feagaiga. Matuai iloa lelei e le tiapolo le contract, malamalama lelei ai. E faatusaina le vaega lea i totonu o le ona finauga i le faamasinoga. A, e sau le accuser po o le tagata tautuua'i, e sau e a, e aumai foi le Tulafono. Ae alu atu foi le isi loia o la e tu faapea o oe le te solia le Tulafono, e alu atu foi la lau loia le tu mo oe, e tu atu le isi itu, e avatu le isi itu o le Tulafono. A, o la la e aumai le isi itu o le Tulafono, ae tatau foi ona lelei se loia e tu atu i le itu lea, ae avatu le itu o le Tulafono. Because when it comes in, i, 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 i mea tau faamasinoga, it's not what you know, it's what you prove in a court. E le o le mea e te iloa e tāua i totonu o le faamasinoga, ae o le a, o le pine faamau po o mea na tusitusia, o mea na tusitusia, o le evidence. Amen. O, a oo la ina fai faamasinoga, e tāua le mea na tusia. Mea lenā so o se faamasinoga lava e fai i Samoa, e lē faaalia ai ni manatu. Mea lenā e ala ai ona o atu na o loia ua qualify po o i latou ia na aoaoina le Tulafono, e o atu e sue po o gafea ni vaega po o ni clause o le Tulafono e mafai ona puipuia ai se a, se tagata. Amen. How many of you know o Iesu le tu mo tātou? He's our mediator. Amen. La e talanoa ai le tusi a Eperu e fitu, fai mai, ua polomisi le Atua, fai mai, ou te faia oe ma osi taulaga sili e faavavau. Amen. Ua fai o ia ma le a, ma osi taulaga sili, o le, o le osi taulaga o le tagata e tu i le va. Amen. He's a mediator. Ah, o Iesu la, fai mai o ia la e tu mo i tātou. So he's our lawyer. O le tiapolo, he is the accuser, po o ia o le tautua'i, la e talanoa i le tusi a Faaaliga fai mai, he is the accuser of the brethren. O ia la, o la e tu mai foi i le isi itu, e a, e finauina le a, le mataupu. Amen. Ae o le a le, o, o le a le mea la e finau ai i luga le tiapolo? O la e finau i luga o le Afioga a le Atua, po o le upu a le Atua. Amen. Hallelujah. O lou faatuatua la i le contract po o le upu a le Atua, e tāua. Ma lou faatuatua i le tagata la e na te represent ina oe i le upu a le Atua. O ai? O Iesu, he is our mediator forever. Na polomisi ai le Atua, fai mai, he promise. Ua promise le Atua e avea Iesu ma ositaulaga sili e faavavau e leai sona iuga. Pei o ositaulaga o le feagaiga tuai. O la ua feoti uma lava. A o Iesu e le oti. O ia la o le tatou ositaulaga. He's our lawyer. He's our mediator. Ah. O totonu la i le, i le, i le foi, i, i, le, i, le, i le mataupu lea, foi mai le tala a le tiapolo, ona fai mai lea o ia ia te ia, afai o oe o le alo o le Atua, Oso ia oe i lalo, auā ua tusia. O le a le mea na tusia? O lea ua faaosooso i le mea na tusia. Fai mai, e poloai ʻo ia i ana āngelu iā te oe, latou te ave iā te oe i o latou lima, ne i tuʻia lou vae i se maʻa. O le mea na tusia, o fea lea e tusia ai le fuaiupu lea? Na i totonu o le Salamo 91, fuaiupu e 11, na e fai mai ai, Auā e poloai atu ia i ana āngelu iā te oe, e tausi iā te oe i ou ala uma. O i lea e tusia ai le fuaiupu lea na tusia i le Salamo. Fai mai laia, o lea ua sau le tiapolo, fai iā Iesu, ua tusia. O i la, e tatau ona e really careful ai i lou vaavaai i i, leaga e poto tele le tiapolo e eueu le tagata i le mea e tau o le special. Ha. Ona e i ai nisi taimi e manatu ai le isi kerisiano o ia e special lava i luma o le Atua, e sili atu na ia nai lo isi tagata. Ha. E kama foi lele se tatou faataitaiga. Aua o le manaia ia o le tali a Iesu pe a tatou, ia, let's read, tatou faitau le tali a Iesu ona tatou toe foi mai laia e avatu le, ia le, i le vaega lena. A fuaiupu e 7 fai mai, Ua fetalai atu ia iā te ia, ua tusia foi. It's also written. Ah, na sau le tiapolo aumai le isi vaega o le feagaiga po o le vaega o le contract, o le feagaiga i le feagaiga tuai, le mea na tusia. Fai mai ua tusia e, ah, le Salamo lena e 91 fuaiupu 13, fai mai e a, ke oso i lalo lau ku e omai agelu e saposapo iā te oe. Ah, ou vae ki uku ia, e se le poko le tiapolo e eueu oe ke special. Ah, punga i lalo, punga i lalo langa, ah. Ae fai mai le tala a Iesu, ua fetalai atu Iesu iā te ia, ua tusia foi, aua e te tofotofo i le Alii lou Atua. O fea na e tusia ai lenā vaega? La foi e tusia i totonu o le feagaiga. Totonu o le Teuteronome e 6 fuaiupu 16, na e fai mai ai le tala a le Tulafono, Aua tou te tofotofo iā Ieova lo outou Atua, faapei ona outou tofotofo iā te ia i Mase. O le a? It's also part of the Constitution po o le vaega o le Tulafono. Lea ou te faaaogaina le upu Constitution ona o lea ou te talanoa e faaaoga ia le vaega i onopō nei, faamatala ai le vaega ia malamalama. O le a? O la ua sau le tiapolo e aumai le isi vaega o le feagaiga, a lea e tu foi Iesu avatu le isi vaega o le feagaiga. A. Aua e te tofotofo aisea? Ona o la e sau le tiapolo e tofotofo. Faataitaiga, e i ai le upu a le Tusi Paia la e fai mai, a, e oo lava foi ina inu tatou, afai e inu tatou i se mea e ona ai, fai mai le tala a le Tusi Paia, tatou te le onanā. A, faalogo ai loa la le isi tagata, alu atu loa vaai se mea, aua le faia, a o le uiga o lau tala o le faataitaiga. Ina i te i ua faalogo ai se tagata i se, i le fuaiupu na, fai mai ua vaai, fai mai o tatou nei, a tatou fetagofi i mea e oti ai, e le oti ai, a inu se mea e ona e oti ai, e le oti. Na alu la i o le isi tagata faapea, leai alu loa inu. Tusa la ua e tago inu, out of context, le, e le o le uiga lena o le fuaiupu. A. Afai e te i ua faaoga faafuasei oe e se tagata, ae e te le o iloa, faataitaiga, ae te i ua e tago inu se mea o ona e aunoa ma sou iloaina, e te le o tofotofoina le Atua. Aisea? E te le o iloa. Ae o lou iloa o la e ua i ai le mea o ona a e tago inu, fai mai leaga e tago le Atua e puipui au. O le a la le mea lena? Ua e tofotofoina le Atua pe sau e puipui oe. See, you are testing God. Ah. Tiga na e iloa, e tumutumu loa tagata, oh, la u le faaaogaina, tiga na iloa e fagu pau. O la e tumu, ua kumukumu tagata, sau loa ma fagu pau mai, ia, la u tago la e, vaai, o le Atua e leai, tago loa fagu pau uu mai le mea o le mea oona, tago loa fagu pau inu. A, tiga na iloa e fagu pau o le mea oona, ae inu lava. O le a le mea la ua fai? O la ua na iloa e oona, o la la ua ia tofotofoina le Atua, e, he put God in a test. La ua ia tuua Ieova i le a? Ia le Atua i le tofotofoga. Po ua ia tofotofoina le Atua, pe faamaoni i lana upu mai, vaai lea. E ese mai la i lou tago atu lava faapea ua avatu ni meaai, e i ai ni meaai foi lea ua i ai se mea ua ona ai se isi, ae te i ua e ai e aunoa ma sou iloa, e te le o tofotofoina la le Atua. A, ae ona a? Ona fai mai na puipui e te le oti ai la se a? O la ua puipui oe e le Atua. Amen. Haleluia. Aua la tatou te tofotofoina le Atua, pei foi la o le mea lea na fai le tiapolo i fai mai, ua poloai agelu e te oso, a, e laveai ia te oe. Fai mai Iesu, aua e te tofotofo i le Atua. Tatou te le tofo, aia, o la iloa Iesu, a ona puga i lalo, o la ua ia tuua ia i le Atua i le tofotofoga. Aisea? Ona e le tatau ona e puna i lalo i se mea maualuga. E le talafeagai. E le talafeagai ona e, pa, ona e puga i lalo ma se mea maualuga. E ala ona fai lau tala, o au na ou pau mai le mea maualuga. A, e i le aso na ou alu ai e, e le i fuafuaina o au na ou faigaluega i Samoa. Ae te i na, ona sa ou alu e fai mai le, o le, o, o le malae vaalele, na ou alu la e fua le, na ou alu e fua mai le, o le, o le, o le toe renovating o le malae vaalele, ana tuli la au ou te alu e fua mai le, ia mo, ia, i le pito i luga o le mea lea la, a, luga o le poku maualuga nga lea la, o le tower foi lele, la la toe renovate, a. O le mea la na tupu, o ia, o la la ou te savali e fua foi lele le, ia le mea foi lele a, a faaaoga mo mea o, o laisa foi e fua ai ma, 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 ma tau fai mai le profile o le potu, a. Ma lou le iloa, o la e i ai le mea o le laupapa foi lea i lalo e, e, e a foi, ma lou mana, o la ou te manatu, o la e malosi le laupapa. O lea la ou te savali foi lele, ioe. Ae fancy loa ma le tamaloa. O ou molu mai, o pau mai foi lea, molu mai totonu o wall foi ia. O vaavaai uka gata, ae so le sau a le tamaloa, e fai lava si maualuga o le mea na ou pau mai ai. Ou te oo mai ina ua ou pau i lalo foi lele, ua ou taunuu i lalo i le tele o nai mea ia na fesoasoani. Leai ma se mea lava o au na leaga, a. O au foi, le gata na ofo tagata na i ai i o i le malae vaalele i lou pau, na ou pau mai i le maualuga o le mea na ou pau mai ai. A o au foi, ua ou ofo foi, le leai o se mea o au na, a. O le fuaiupu la lea na toe tau ai lou mafaufau, fai mai na te laveai ia te oe ne i tuia i lou vae. E, ou te le i faapea na ou taumafai e tofotofo le Atua. Leai, na ou alu au e fai au galuega ma lou le iloa o le taimi lea lea la ou pau ai. Manu o le taimi lenei, kou te le vaai ma se tagata igoa ia Kevin. O le taimi lenei, o la ua i le lagi se kama o Kevin. Ae ina ua ou pau, o i ina loa la na ou, you know, faitau atu i, ou faafetai i le Atua, o lana puipuiga, ou te le i tofotofoa la le Atua. Leai, na ou pau i luga o lau galuega na ou alu e fai, ae o lana puipuiga ia te au, lea ala ai ona faafetai la i le Atua. A, you know, sometimes scripture, e pei e faatoa e maua le uiga ina ua e faitau atu ai, a la sa tupu ia te oe, a, faapea, oh, viia le Atua, manatua ai ia lea foi taimi sa tupu ai lea mea. E le o se tofotofoina la o le Atua. A o lea ua e vaai mai, o lea na sa aumai e le tiapolo le isi itu o le feagaiga. Ae alu atu foi Iesu avatu le isi itu o le feagaiga. Aisea? Ona o le feagaiga e taua, ia e faatuatua i le feagaiga, a ia e taua lou malamalama i le feagaiga. Yes, e taua lou understand ma lou malamalama i le feagaiga. Ia e malamalama i le upu. Amen. Ona a sau le tiapolo e faavalea pe faasese le tagata, e sau faasese, aemaise le kerisiano, tuaia ia isi tagata, a o le tagata kerisiano, e sau le tiapolo e faaaoga le upu e faasese ai lava le tagata i totonu o le a? Faasese i le upu, faataitaiga, e masani ona ou faaaogaina, afai e te, e te tago e faaona le taifau, a, afai e te ua se taifau e taumafai e faaona, aua e te faaaogaina se taifau, a o le uiga o lau tala, faataitaiga. E le mafai ona e alu aumai se, se, se mea oona, tuu se ipu, na e alu atu laia tuu i le taifau e a, e tago le taifau e, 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 e ai. Aisea? E le taitai aia e le taifau le mea oona e sogisogi atu ai le taifau e oona. Ma e le o se mea e fiafia le taifau e ai. Ona le aia laia e le taifau. A o le a la le mea e te faia? E te alu aumai le fasi, po o le fasi mamoe, po o le fasi moa, o le mea ua masani ai le tia, le a foi, i le taifau e ai, ia, po o le, po o le elegi, a, o le mea la e fafaga ai le taifau. Ona e tago loa laia ua sasaa i ai le mea oona. Ona sau loa laia o le taifau, ai loa la mo lona manatu o le, o le a, o le elegi. Ma le le iloa, o la ua i ai le mea oona la ua i ai. Ona o, ona pe ai loa laia o le taifau. Faapena foi la le kerisiano. A oo ina sau le tiapolo e faaona ma faasese le tagata, e sau faaaoga le Tusi Paia. Sau foi faaaoga le upu. O le upu foi ua faaaogaina e nisi le, le Afioga Paia a le Atua e faasagatau ai i isi talitonuga ma isi ekalesia ma lona uso a tagata. O le sese lava o lea fai mai, ia, fai mai, fai mai le Tusi Paia e faapea ma faapea. Ia, fai mai le Tusi Paia e faapea ma faapea. A, e faaaoga la e nisi le Afioga Paia a le Atua e faaaoga e faasagatau ai, ia, pe fetauai ai. A, ia, le faaaogaina lena e nisi. Amen. A o lea ou te talanoa atu, ia ma taumafai e valivali atu le ata o le tatou, o le tatou mataupu, ia e pei ona o tatou vaai mai i le taua o lou talitonuina o le feagaiga. Aua ne i faaaogaina oe ia e malamalama i le upu a le Atua, pe te malamalama foi i le feagaiga. A oo la ina finau le Tulafono, a, e tu mai le isi loia aumai le isi itu o le Tulafono, ae tu atu foi le isi loia ma finau. A oo la ina finau vaega ia, e tutusa uma lava itu e lua. Pau lava lona, o le eseesega, o le evidence, o le pine faamau. E taua la, e sao uma itu e lua, mai e le tiapolo le isi fuaiupu e sao, avatu le isi fuaiupu e sao. A, ae o le a le mea, o le mea e malo, o le mea e i ai lona, lana pine faamau, po o le evidence. Te manao ia oe e maua mai le ata lea, aua e taua le vaega lea a tatou oo atu i ai, le mea e tau o le evidence. Fai mai le, ta toe foi atu i tua i le tusi lea Mataio, fuaiupu e 7 faasolo i lalo, fai mai, Ua fetalai atu Iesu ia te ia, ua tusia foi, auā e, mai, aua e te tofotofo i le Alii lou Atua, ona toe ave lea o ia e le tiapolo i le mauga ma, i, i le mauga matuā maualuga, ua ia faaali foi ia te ia malo uma o le lalolagi ma o latou matagofie, ona fai mai lea o ia ia te ia, Ou te avatua nei mea uma ia te oe, pe afai e te faapaū mai ifo mai ia te au. Ona fetalai atu lea o ia ia te ia, Inā alu ese ia oe Satani, auā ua tusia, E te ifo atu i le Alii lou Atua, ua na o ia lava e te auauna i ai. Amen. Ua tusia. La i totonu o le Teuteronome 6. A, fuaiupu 13, nā foi e, a, e, e, a foi. E tāua le vaega na, I got it here. So fai mai, ia e matua, ia, ia e mataʻu iā Ieova lou Atua ma ia e auauna iā te ia, o lona suafa foi e te tautō i ai. O i lea sa quote e Iesu ina ua tofotofo atu e le tiapolo. Ah, ona notice i totonu o le tala a Iesu ina ua quote e Iesu le fuaiupu lea, fai mai le fetalaiga a Iesu i, fai mai ona fetalai atu lea o Iesu iā te ia, inā alu ese ia oe Satani, faalogo, auā ua tusia, e te ifo atu i le Alii lou Atua, ua na o ia lava e te auauna i ai. Amen. O le tiapolo, o la foi e auauna ia i le Atua. Really? Yes. O lana auauna, ua, ona o ia o, o, o le leaga. Ah, e fiu e lelei, e le lelei. Ae o lana foi nā ia, ana leai le tiapolo, e le iloa foi ni kerisiano. O la foi e i ai lana ia matafaioi. O ia o le tagata leaga, o ia o le leaga, o ia o le pepelo, o ia o le tautuai, o ia e le tau fa, a, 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 tautuai ma faaosooso. O lana nā ia matafaioi po o lana nā ia auaunaga. Ou te le o fai atu la faapea o, o, o se mea na aumai, na, na tuli mai e le Atua e auauna faapena. No, na filifili ai le tiapolo, ae o, la, o lona leaga la ua i ai, ua faaalia ai fanau a le Atua. E oo foi la le tiapolo, ua la e taua e Paulo ina ua, ina ua i ai mea matuitui i lona tino, fai mai laia o le tala a Paulo fai mai na tatalo atu iā Iesu e aveese mea matuitui i lona tino mai i le tiapolo. Ae fai mai le tala a Tusi Paia, fai mai na faataga atu e le Atua i ai, ina ia taofiofia Paulo i lalo mai le faafaamaualuga. Lona uiga, na faataga e le Atua le tiapolo ma mea matuitui e taofiofia i lalo Paulo mai le faafaamaualuga o lona loto. Lona uiga, o la i ai le aoga o le tiapolo i le fanau a le Atua o le a, e taofiofia foi tatou mai le faafaamaualuga. ma le a, ma luitau e iloa ai i tatou pe tatou te alolofa moni i le Atua. O la la i ai le auaunaga a le tiapolo, pei ona fai mai e faailoa le a, le auro i le afi. E le mafai ona iloa sou alofa i le Atua seiloga e tofotofoina lou alofa pe e te alofa. O ai la e tofotofoina oe? Fai mai le Tusi Paia, Aua ne i faapea se tasi e tofotofo ia e le Atua. No, it's not God. O ai e tofotofoina i tatou? O le tiapolo. O le a la lena? O la na te faia, o lana na ia auaunaga. Ae le work faatasi la le Atua. This is, aua ne i e faapea, o lona uiga la la e galue le, o la e work faatasi ia le tiapolo ma, no, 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 no. E le, e le o galulue le Atua ma le tiapolo. Po o galulue Iesu ma le tiapolo, no. O la lava e fai le masani a le tiapolo, fai mai le tala a le Tusi Paia, e leai se lelei o ia te ia, e leai foi se amiotonu ia te ia, o le tiapolo lava ia e pepelo. A, a o la ua faaaogaina la e le Atua mo le lelei o lana fanau, ma iloa ai lana fanau moni. Amen. Haleluia. O le, o le fili o le Atua. Ae aoga foi o tatou fili mo tatou, e a? E iloa ai foi po o ai tatou. Po o i tatou la o ni tagata moi, po o i tatou ni fanau a le Atua. E lua vaega o le feagaiga, pei ona tatou faitau i le tusi na Mataio, o lana finau mai le tiapolo faaaoga mai le vaega o le feagaiga po o vaega o le Tusi Paia. Finau atu foi Iesu pe avatu e Iesu le mea na tusia o le vaega o le contract po o vaega o le feagaiga. O fea la itu e malo? O le itu e i ai le mea e ta'u o le pine faamau, the evidence. O fea lava afai i totonu o se faamasinoga, o au na i ai nisi o faamasinoga sa ou i ai. E i la ina ua sau le loia, you know, fesili mai ia te au i, le, i, i la'u itu o le mataupu, ou tago loa faamatala i le loia le, fai atu o le mea lea sa tupu, faamatala i ai le mea na tupu. Ina ua oo i totonu o le faamasinoga, Ua faalogo atu le tala a le loia, e leai ma se vaega o vaega ia na ou faamatalaina i le loia o mention e le loia i totonu o le faamasinoga. Uma loa le mataupu, ou sau loa i tua ou fai atu i le loia, e i ai mea na ou tago faamatala atu, ae leai ma se mea o mea na na e faamatalaina i o i le faamasino. Ae fai mai le tala a le loia ia te au, mai Kevin, e sao oe o mea na sa tutupu. A o lona faafitauli, there's no evidence. E te le o aumaia se pine faamau. Ah. E le o i ai se pine faamau e lagolago ai le mea na e faamatalaina mai. Ae o le mea lea na ou faamatalaina i luma o le faamasinoga, na o le mea o la e i ai le mea e ta'u o le evidence po o le pine faamau. Aisea? I totonu o le faamasinoga, na o le evidence e taua po o le pine faamau. Right? Fai mai le tala a le Tusi Paia i le Tusi a Eperu i le faatuatua. Fai mai, o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia, po o le faamautinoa, po o le evidence. I le faa-Peretania, i le, i le King James Version, fai mai, Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. It's the evidence. O le faatuatua is the evidence. Po o le pine faamau lea, po o le faamautinoaina lea. O lou faatuatua o se mea lea e faamautu po o se, what's the word, help me Lord? O se pine faamau. Amen. Evidence o le pine faamau a. Ia. Tusa la o lou faatuatua o se pine faamau e lagolago ai le a lou talitonuga ma le mea la e te tu ai. A oo la ina sau le Atua e fai le faamasinoga, e faamasino oe i le upu. E mafai la ona e iloa le Tusi Paia ma e iloa le upu, ae le malo lau mataupu pe afai e te lē faatuatua i ai. Toe te tago toe faamatala faaslow le mea lena. Po o le a lava lou iloa o le Tusi Paia, e le mafai ona malo lau finauga i le tiapolo ma malo lou finauga i se tatalo pe afai e te lē faatuatua i ai. Aisea? Ona o le faatuatua o le pine faamau is the evidence. Seiloga lava e te faatuatua faatoa e manumalo i lou malologa. Seiloga lava e te faatuatua faatoa e malo, faatoa e maua manuia na, fe, na, na polomisi ai le Atua. Aisea? Because o le faatuatua e te manumalo ai ona o le a? So o se taimi e fai le faamasinoga, e malo le mea e ta'u o le evidence po o le pine faamau. E tāua la le pine faamau o i e malo ai finauga. A, e malo finauga po o le a lava se loia matautia i le lalolagi lenei, ae a leai se pine faamau e fai ai lana mataupu, e lē malo i totonu o se faamasinoga amiotonu. Aisea? Ona o le pine faamau o le vaega lena e manumalo ai se a se case. Mea lena so o se taimi lava e taua ai ia ni faamasinoga ia po o ni lawsuit foi lele, na e faalogo la o i ai ni autou evidence, o i ai ni autou pine faamau. Aisea? Ona a leai se pine faamau e maimau atoa le case. E leai se uiga. A, tatou atu e vai le, o le tala lea i totonu o le, o le totonu o le Luka, 18, tatou e mai se faamasinoga i totonu i, a, se faataitaiga. Totonu o le tusi Luka 18 le, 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 le talanoa ai le faatuatua i. O i le aumai ai le, le faamasino le amiotonu. O le faamasino lea, fai mai e le mata'u i le Atua, e le fefe foi i se tagata. Le faamasino lea la i, a, sa tatou o la, tatou vaavaai i se, i se case, po o le a lona, fa, a, lona faatinoina. Fai mai le, le, le a foi. Fai mai, ua fetalai atu foi o ia i le faataoto ia te i latou, o le faataoto lea e fai Iesu, ina ia tatalo soo e tatau ai, ae aua le faavaivai. It's talking about prayer, o le tatalo. Ia la pei ona ou fai atu, le tagata o lea na tatalo i le Atua, o lana tatalo i le Atua mo lona mai, ia po o la e tatalo i le Atua mo lona malologa. E tāua la le tatalo, tusa o lea loa la ua e finau e te tatalo atu i, a la foi ua sau le accuser, le tiapolo. O le tiapolo, o la e sau e against i lou faatuatua. Aisea? Ona he is the accuser. O le tautuai. O le taimi la e te tatalo atu ai, fai mai loa la i o le tala Tusi Paia, ua faapea atu, sa i le tasi aai le faamasino, ua le mata'u i le Atua, e le ava foi i tagata. Sa i le aai foi le tasi fafine ua oti lana tane, ua alu atu ia te ia, ua faapea atu, ia e faamasino atu i le ua i ai a'u mea. O nai aso e le i mafai ai o ia, ae mulimuli ane ua faapea ifo o ia i lona loto, E ui lava ina ou lē mataʻu i le Atua ma ou lē ava i tagata, ae peitai, ona o le faasoesa mai ia te au o le fafine nei ua oti lana tane, ou te faamasino i ana mea, ina ne i faatigā mai ia te au i lona sausoo. Ona fetalai atu ai lea o le alii, Ia outou faalogo mai i le upu a le faamasino amio lē tonu. O le faamasino lea e amio lē tonu. Fai mai, e ui lava ina Fai mai, ona fetalai atu ai lea o ia, o le alii, ia outou faalogo mai i le upu a le faamasino amio lē tonu, o le fuaiupu lena e 6. Se i tatou toe foi la i luga atu i le fuaiupu e 5, na e taua ai le upu a le faamasino. O le a le upu lea fai mai Iesu e tatou te faalogo i ai? Le upu a le faamasino amio lē tonu. O le a lana upu? Fai mai, fai mai le fuaiupu e 4, fai mai, o nai aso e le i mafai ai o ia, ae mulimuli ane, ua faapea ifo o ia i lona loto, o le tala lea a le faamasino lea fai mai Iesu tatou te, tatou te faalogologo i ai, fai mai, e ui lava ina ou lē mataʻu i le Atua, ma aʻu lē ava i tagata, ae peitai, ona o le faasoesa mai ia te aʻu o le fafine, o la lava e finau le fafine. Aisea? O la lava e finau le fafine, o la na te talitonuina lana mataupu, po o la na te faatuatua, pe na te talitonuina le mea la e finau ai. Ona o luga atu i le fuaiupu e 3, na e fai mai ai, fai mai ia e faamasino atu i le ua i ai aʻu mea, i le faa-Peretania, fai mai ia e faamasino atu i le o la e a, ia faia le amiotonu. Ah, the justice. Ona la, a taua loa le uiga o le upu justice, o lona uiga o la e faaaogaina le mea e tau o le Tulafono. La iloa e le, e, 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 le, e le fafine, e tusa ma le Tulafono, o ia la e sao, o la e gaoi le tagata i ana mea. O la ua soli le Tulafono. La la na te iloa, e sao ga ia. A o lea la e finau atu le fafine i, o le persistent o le fafine lea i lana tatalo, ma lana alu pea e finau le mea e sao ai. Fai mai laia, ona, ona fai mai loa laia o le, o le tala i le fuaiupu na e ono mai Iesu, ona fetalai atu ai lea o le Alii, ia outou faalogo mai i le upu a le faamasino amio le tonu, fuaiupu e 7. E ui lava ina tuai mai le Atua i, i e na ia filifilia, O lo o alalaga i latou iā te ia i le ao ma le pō, pe lē faamasino ea o ia i ā latou mea. A, afai o le fesili a tatou faitau o le faamasino amio lē tonu, o le persistent po o le finau o le fafine lea i taimi uma na alu e finau e faia le amiotonu, na, e ui lava fai mai e lē mata'u i le Atua e lē ava i tagata, ae na ia faia lava le a? Le faamasinoga, ona o le a? Fai mai ona o le finau atu o le fafine lea. Na iu ai lava na ia faia le faamasinoga e faatatau i tagata ia. Ah, o le fuaiupu la e 8, te manao e te, e te, o ina le i le, le vaega taua lea. O le faiga lena o le faamasinoga, fai mai la ia o le fuaiupu e 8. Ou te fai atu ia te outou, e vave ona faamasino e ia o a latou mea. E vave ona faamasino. Sau loa ma le isi vaega fai mai, peitai, a sau le atalii o le tagata, e iloga ea e maua e ia le faatuatua i le lalolagi? O le a le mea a le faatuatua le i e fai i le faamasinoga lea na i luga atu? Ona o le faatuatua o le evidence, o le pine faamau. O le mea lea e manumalo ai se a? Se mataupu. E le, o le mea foi lena ua ala ai ona aumai e Iesu i lalo i i e faauma ai le faataoto. Fai mai, a sau le atalii o le tagata i le lalolagi, e na te maua mai ea se faatuatua? Why? Because a aunoa ma le faatuatua, tatou te lē manumaloina se faamasinoga, tatou te lē manumaloina ia se manuia pe tatou te maua folafolaga a le Atua. Ona o le faith, ua, you know, tauamiotonuina i tatou i le faatuatua, o mea uma tatou te faia i le faatuatua i le Atua. E telē la le tāua o le faatuatua, o lou faatuatua lea i le feagaiga ma le mea na tusia. Aisea? Ona o inā e te malo ai i se finauga, o inā foi e te mauaina mai ai le tali o mea na manao ai oe mai le Atua. O le a lava lou naunau atu i le Atua, a leai sou faatuatua, e le mafai ona e maua mai i le Atua. Aisea? O le faatuatua o le pine faamau lea e te manumalo ai, na e iloa na finau ia Iakopo ma, ma le Atua. A, ka malo Iakopo, foi mai ua tauivi, na tauivi ma le a? Ma le, ma, foi, ma le Atua. Lea na iu ai na tago ai ia le Atua ua, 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 ua foi, o omi le sui lapalapa o le tamaloa o ai foi, le na alu ekueku ai le isi toeaina e fai ma faailoga o le la finauga. A o i ina, fai mai le tala a le Tusi Paia na malo ai ai, na malo Iakopo i le Atua. Ia, a le faitau Tusi Paia, na malo i le la finauga. A, o la lava e finau atu, fai mai, aua ou te le tuua oe, seiloga e te faamanuia mai. A, ona finau lava laia, e na te le i tuua lava le Atua e alu. A, seiloga la e fa, o ina, o le finauga lena, la e fai mai na malo Iakopo. E faapena foi la le tatou finau i le faatuatua, tatou te finau ia o tatou maua. Amen. Hale, tatou te finau foi lea ia o tatou maua se mea no tatou a, fesili ai i le Atua pe no tatou tatalo i le Atua, i o tatou tutū ma le faatuatua ina ia o tatou maua. O le a? O la e te finau. O le taua o le faatuatua. O le a? O la e te tū. Mea lena e ala ai ona fai mai le Tusi Paia i outou ofu le ofu tau atoatoa ina ia mafai ona outou tutū ma tetee atu. Aisea? Ona o lou ola faatuatua e faamoemoe lea i lou tu i le ofutau ia po o le tapenaina o lou tagata, ia aua ne i e masalosalo a o e tatali i le faamanuiaga ma e tatali i le tali mai o le Atua i au talosaga, e te tu po o le a lava le faamasalosalo mai le tiapolo, fai mai le Tusi Paia, to cast down every argument against the will of God. O a lava ni a, ni masalosaloga o aumai e le tiapolo ma faapea mai, e le work le upu a le Atua, e leai e le o kali mai le Atua, e le o lagona mai oe e le Atua. Afai na e tatalo e tusa ma lana feagaiga, pe tusa ma le contract, e tali le Atua se a, o lana feagaiga lea, na faaaogaina e Iesu. Right? Na faaaogaina e Iesu le feagaiga, o lea foi na taua e Paulo. Ah, aisea, e taua le feagaiga. O se tasi lea o vaega o le feagaiga i totonu o le, i totonu o le Salamo. Amen. Tatou o e mai se feagaiga se tasi tatou te talatalanoa ai. It's one of the a profound scripture ia, ia au foi le totonu o le Tusi Paia e maua i le tusi lea a le Salamo lona mataupu e 32 fai mai, o lea na faaamuia Tavita, na tusia, ua tusia. Amen. Everyone say ua tusia. Ua tusia. It's in the scripture. Ua uma ona faamauina. Ua fai ma feagaiga. Fai mai, amuia le tagata ua faamagaloina lona solitulafono, ma ua ufitia lana agasala, amuia le tagata e lē tausalaina e Ieova, e leai foi se oleolega i lona loto. Amen. Fai mai amuia le ta, o lana faaamuia Tavita iā tatou nei le feagaiga fou. Ona o a tatou agasala ua faamagaloina. O Tavita, e le i faamagaloina ana agasala lea na i ai. Aisea? E le i maliu Iesu. Right? A o lea ua faaamuia mai Tavita iā te i tatou ia i le feagaiga fou. I luma le tusi a Roma, na e taua ai e Paulo. Amen. Roma lona mataupu e 4, tatou main text, a o tatou faitau mai le fuaiupu e 5, a faasolofua mai. A o le ua le galue, ae faatuatua i le na te tauamiotonuina le ua faalemata'u, ua taua lona faatuatua o le amiotonu. E te le i, e te le i faia se galuega e te amiotonu ai, a o lou faatuatua iā Iesū, o ia lea na ala ai na tauamiotonuina oe. Fai mai la ia, o lou faatuatua lenā iā Iesū, ua taua la lou faatuatua o le amiotonu. Praise God. Fai mai la ia o le fuaiupu e 6, faapei ona faamanuia foi e Tavita o le tagata ua taua i ai e le Atua le amiotonu e le o i ai galuega. Fai mai la ia, amuia e ua faamagaloina o latou solitulafono ma ua ufitia a latou agasala. Amuia le tagata e le tausalaina o ia e le Alii. Lea ua aumai le context o lea na aumai e, e, e ai foi, e Tavita, e, e, e Paulo le mea na tusia i le feagaiga fou o mo tatou, o la e faaamuia ai mo i tatou. O le fulfillment o le a? O le feagaiga tuai, lea na tusia, o lea foi e apalai mo tatou i le taimi lenei, ua faamagaloina a tatou agasala. Ua faamaloloina foi o tatou maʻi uma, ua uma ona ia faia, already. O mea uma, ua ia faamanuia mai ia te i tatou ia i manuia uma i le agaga, a o le fesili, aisea tatou te lē maua ai? Simple faith. Pau lava le o lou faatuatua. O maʻi o tatou tino, fai mai le fetalaiga a Iesu i le fafine puna toto, o lou faatuatua ua e malōlō ai. Your faith, e le o se faatuatua o Iesu, o le faatuatua ai o le fafine. I totonu o tusitusiga, i totonu o tala uma i totonu o le Tusi Paia, e te vaai ai i, e ese le tāua o lou faatuatua. Ua uma foi ona tatou talanoa, aua le fefe. Aisea? O le enemy lenā o le faith. A o le faatuatua, o le pine faamau lea e te a, e te manumaloina ai se finauga, ona o le Tusi Paia, O le feagaiga lea a le Atua. So, have faith in a, in, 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 i, le, i le covenant. Vaai le lua feagaiga ma le Atua. O le tele ia o le sosia o le Atua i totonu o le feagaiga lea. Tele ia o le sosia o le Atua i totonu o le feagaiga lea. I totonu o le Roma e 4, I think, fuaiupu e, e 22 ma le 25. A, foi mai, o lea foi ua taua ai lona faatuatua o le amiotonu, e, ou te le i tuua le scripture lea e tuuina atu i luga ona e, e le, te faapea le oo le tatou mataupu, a lea la faa, lea la faitau atu, a, o le Roma e 4 fuaiupu e 22, faasolo i lalo, a, fai mai, o lea foi ua taua ai lona faatuatua o le amiotonu, ae le i tusia ona o ia lava, ua taua ia te ia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e le i tusia mea ia ona o Aperamo. Ae mo ai? E le i tusia tau lava na ona ia, ae na tusia foi mo i tatou. A, na i totonu o le fuaiupu e 23 fai mai, ae le i tusia ona o ia lava, ua taua ia te ia. Peitai, ona o i tatou foi o le a taua i ai, o i tatou o e faatuatua i le na faatu mai i, le, i lo tatou Alii o Iesu, nai e ua oti. Na tuuina mai o ia ona o tatou agasala, ma toe faatuina mai ina ia tauamiotonuina ai i tatou. Aleluia. O lea la ua uma ona ia faia ma ua uma ona ia faatinoina. Haleluia. I totonu o le tusi a Eperu e 9 fuaiupu e 15 foi mai, o le mea foi lea o lo o fai ai o ia ma puluvaga o le feagaiga fou, ona o lona maliu foi e togiola ai agasala na faia a o i le muaʻi feagaiga, ia maua ai e i latou ua valaauina o le tofi e faavavau na folafolaina. Na i ai agasala, na agasala tagata i le feagaiga tuai, le feagaiga fou. E le i ai, e le i ai la, e le i, e le i lelei la le feagaiga fou, oi le a, le feagaiga tuai, ona o la sa agasala ai tagata. O le feagaiga fou, lea e talanoa ai le Eperu e 95 foi mai, o le mea foi lea, o lo o fai ai o ia ma puluvaga o le feagaiga fou. Ona o lona maliu foi e togiola ai agasala na faia o i le muaʻi feagaiga, agasala na fai i le muaʻi feagaiga, lea na faamamaina i le a feagaiga tuai, i le feagaiga fou, ona o Iesu la ua fai ma puluvaga po o ia o le tu i le va, fai ma loia, ia maua ai e i latou ua valaauina o le tofi e faavavau na folafolaina. Amen. Foi mai la ia o le fuaiupu e, o le Luka e 22, fuaiupu e 20 foi mai, sa faapea foi ona tago o ia i le ipu, ina ua uma ona talisua, ua faapea atu, o lenei ipu, o le feagaiga fou lea i lou toto, ua faamaligiina mo outou. Tou te talitonu i le feagaiga fou lea na fai e Iesu. The New Covenant, le feagaiga fou, fai mai ua, ua ia faamagaloina o tatou agasala uma, ua ia faamalōlō foi o tatou maʻi uma already. Amen. Fai mai, He blessed us with all the spiritual blessings already. Ua uma na faamanuia mai. Amen. Fai mai la ia o le 2 Korinito e 5, 21, auā o ia na le iloa le agasala, na faia lea e ia ma agasala, o le sui o i tatou, ina ia ave i tatou ma amiotonu a le Atua ia te ia. Na maliu Iesu e fai ma sui o oe ma au, ina ia tauamiotonuina i tatou. O lou faatuatuaga la, po o lou faatuatua iā Iesu ma le mea na ia faia mo oe ma au, o inā la e maua ai lou faaolataga. Ua e faatuatua i le tauamiotonuina mai oe, o lou faatuatua lea iā Iesu, ua fai ma puluvaga e faavavau, lea fai mai le Eperu e 7:21 fai mai, auā ua faia i latou ma faitaulaga ae leai se tautō, peitai, ane, o ia na faia ma le tautō e le na fetalai atu iā te ia. Ua tautō le alii, E le salamo ai lava ia, o le faitaulaga oe faavavau e uiga faatasi ma Mekisateko. La e talanoa iā Iesu foi mai, o oe o le faitaulaga e faavavau mo ai? Mo Kevin, mo oe le te maimoa mai, mo tatou, O ai la e fai mo tatou puluvaga ma fai mo tatou ausitaulaga? O Iesu. Amen. A leai la Iesu, e leai so tatou faatuatuaga, e leai foi so tatou faamoemoe. Ua na o Iesu, fai mai laia o le fesili, A sau le atalii o le tagata, na te maua mai se faatuatua i le lalolagi? Everyone say amen. Amen. E maua mai. A sau Iesu pe sau le atalii o le tagata, e maua mai se faatuatua. Tatou uma lava, let's all say, e maua mai. Amen. E maua mai oe, maua atu oe na te faatuatua. Let's speak that by faith. Amen. O a uma la vaega i totonu o le Tusi Paia, o le feagaiga, pei ona ou faamatalaina se tala faataitasi po o se tala faatusa i le toeaina na alu i o i Samoa. Malaga se toeaina ou te le iloa na ou faalogo o faamatala le tala lea e se tasi, ae ou te faaaogaina, ou te le iloa pe sa tupu. O le toeaina, na alu le toeaina i Samoa, ua fia ai ai se toeaina i luga o le vaalele. Alu lava le faigamalaga foi lele. Alu atu le kege fesili atu le toeaina, o le a lau meaai e te manao e, le meaai e ke manao e oka? Ae fai mai le toeaina, leai e a foi, leai faafetai, faafetai tele lava le fai meaai. E te fia, fia inu, fai mai leai. I le manatu o le tamaloa, e leai sana tupe. O ia lea e alu, leai ma se tupe i le taga a si tamaloa. A o le vaalele lea ua, lea ua fesili mai le, le kege lea. O le manatu lea o le toeaina, e na te avea se tupe e faatau mai ai. Ma lona lea iloa, i totonu o le, o lana ticket lea sa, sa totogi, o la ua uma ona totogi ai lana meaai, totogi ai lana vaiinu, totogi ai ma entertainment. O lea la ua alu le vaalele, oo i o i Samoa, matuai mole lava si toeaina. Ma lona lea iloa, alu atu la i o taunuu i Samoa la e vaai a, faatoa maua meaai Samoa, o ae le latou aiga foi lele avae meaai ma fiafia si toeaina ma faamatala mai sole. Sau luga o le vaalele sole o toa i ou fia ai a foi mai si kenge ua ka ma ai ka te fai atu le saka tupe. A, lea ua faamatala a. Ia, ae te i ua ona maua tala mulimuli, ua vae le ticket foi, vaai atu le latou aiga, sole. Agaga e fia ai, ae vaai i totonu o lau ticket, o lea e tusia i luga, o la e lavea ai meaai, lavea ai le vaiinu, lavea ai foi ma entertainment. A, o lea e lavea uma, o la ua uma ona totogi, le taimi na totogi ai lou pasese. Ma le toeaiina, o lona uiga, o lona uiga e te ai fua. A, o la ua uma ona totogi, faaopoopo ai ma vaiinu, ia ma matamata fua, fai mai si toeaina sole. A o lenei lava na ou nofonofo sole totonu o le vaalele, e oo mai i le gata na ou fia ai, fia makamaka, leai se mea, ma, a foi, na boring lava lana ia alu. Na alu boring lava si toeaina i Samoa. E ala ona ou avatua se tala faapena, e faapena foi lo tatou ola faale-faatuatua. Ua uma uma ona totogi e le Atua manuia mo tatou. Lou tamaoaiga, o lou malologa, faamagaloina ou agasala. Fai mai le tala a le Tusi Paia, it is finished, paid in full, uma. Ae aisea tatou te le enjoy ina ai? Ona tatou te le o iloa po o i totonu o le feagaiga. Tatou te le o iloa la i totonu o le ticket ua uma ona totogi, paid in full. Ah, ua uma ona totogi. Ua uma uma ona totogi e Iesu lou malologa, lona uiga, a e mai, vaai lea, valaau, I claim your healing. Why? He's already paid for it. A ona faalavalava ua uma ua tatou malolo ai. Fai mai, a ua e mativa, ua e manaomia se mea, fai mai, a, aua tou te popole se mea e tasi. A ia faailoa i le Atua e ala i outou talosaga. Fai mai na faamativaina ina ia faatamaoaigaina oe ma au. So he already paid for it. Ua uma na totogi. Ae tatau ona enjoy e tatou. Amen. Thank God for Jesus. He blessed us with all spiritual blessings already. Amen. O lou faatuatua, faatuatua i le feagaiga, po o le agreement, po o le contract, faatuatua ai. O le upu lea a le Atua. E leai se mea mai Iesu ua tusia. Why? E tāua le mea ua tusia. O manu ia uma ua tusia, o oe a ia. Ae ala ona o tatou le maua, ona tatou te le o faitaua a tatou Tusi Paia, po o le a le finagalo, po o le a le manuia, po o le a le feagaiga, la ua mai e le Atua mo oe mo au. Faamanuia le Atua ia te outou. le aiga pele iā Keriso, faafetai le i le Atua mo le faaavanoaina o lou taimi e te faalogologo ai i Lana upu, fafagaina ai lou agaga ina ia tupu lou faatuatua. Tatou tatalo, O le Atua o le matou Tama, foi le viiga i Lau Afio. Faafetai i le upu, le upu o le ola ua e fafagaina ai o matou tagata, ina ia o matou tuputupu faaleagaga. Faafoi le viiga i Lau Afio, a e afio mai, E te maua ea se faatuatua i le lalolagi, Tama, a o faalogologo lau fanau lenei afiafi, ia avea le upu o se toe faamanatu ia te i latou e faatuatua i lau upu ma lau feagaiga ua uma ona e faia ma Iesu Keriso, ina ia o matou maua manuia, ina ia o matou maua le ola, ma le ola atili ua uma ona e faamanuia mai. Faamanuia lau Afio ona le Suafa o Iesu Keriso, ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Viia le Atua, o le tatou mataupu lenā i lenei foi afiafi e fai ma luitau, ia, ma toe faamalosiau foi le tatou savaliga faaleagaga ina ia mafai ona tatou tuputupu i lo tatou faatuatua, ona e ao ona tatou tupu i le faatuatua i le isi laasaga. We love you. I love you. The word works. Faamanuia tele le Atua ia te outou mo le taimi nei. Kevin Uluiva lenei. Alofa tele mo oe. Faasoifua ia.